Бу күннэргэ уон тохсус төгүлүн Инникигэ хардыы республикатааҕы конференция ыытылынна. Тыһыынчаттан тахса үөрэнээччи 32 хайысханан бэйэлэрин үлэлэрин көмүскээтилэр. Быйыл оскуола оҕолоро ордук туохха болҕомтолорун уурбуттарын уонна оҕону наукаҕа сыһыарыы кистэлэҥин Александра Охлопкова кэпсиир. Анаабыр улууһун Сааскылаах орто оскуолатын алтыс кылааһын үөрэнээччилэрэ Люба Туприна уонна Настя Семенова бу бастакы инникигэ хардыылара. Тема аата 70 задач 70-летия Великой Победы. 2015 быһылга Кыайыы 70 сылын туолар. Онно сибээстээн математическай задачалар толордубут. Данныйдарын архивтан булпут, бэйэбит улууспут архивыттан, Хороҕон интернеттан, хороҕон энциклопедиялартан булпут. Бу пока что задача бэһис эрэ класстарга аналлаах. Кыра класстарга задачниктар таһараары сылдьабыт. Кыргыттары сэргэ икки күн устата тыһыынчаттан тахса Саха сирин бастыҥ үөрэнээччилэрэ наукаҕа, чинчийиигэ бастакы хардыы үлэлэрин аҕалбыттар. Бу күрэххэ үһүстэн онуска диэри кылаас үөрэнээччилэр кыттыыны ылаллар. Оҕолор үлэлэрэ олох бары салаатын хабар. Кэнники кэмҥэ техническэй хайысхаҕа ордук элбэх үлэ киирэр эбит. Итиэннэ предметтэри дьүөрэлээн чинчийиигэ эдэрдэр эмиэ хото ылсаллар. Үлэлэр талыллан бараннар, ол үлэни чочуллууларыгар бу икки сүүстэн тахса эксперт учуонайдар, дуоктардар, кандидаттар, профессордар, доценнар кытталлар. Кинилэр бастыҥ үлэлэри таланнар уонна халгыы бу үлэ хамсааһыныгар бэйэлэрэ эмиэ консультация биэрэннэр күүс-көмө буолуохтара. Инникигэ хардыы федеральнай бырайыагы олоххо киллэриигэ дойду сүүстэн тахса үрдүк үөрэҕин кыһата, биэһинчэ научнай чинчийэр тэрилтэ үлэлииллэр. Уһуйааччылар бэлиэтииллэринэн конференцияҕа оҕо талаана, дьоҕура эрэ буолбакка, тус интэриэһэ улахан оруоллаах диэн этэллэр. К сожалению, үлэҕэ яан иһэр, ыһылтан ыһыл, уонна ол качествота эмиэ мөлтөөн иһэр диэн этиэхпин сөп. Билигин олох хайдан иһэр, атын иҥнэҕэс технология баҕата үөскээн эрэр социальные сети ону оҕолор була интэриэстэр атыҥҥа баран киирэн баран наукаҕа ити тардарга ыарахан. Самое главное манна интерес, мотивация. Оҕоҕо интерес баар буоллаҕына үлэлиэххэ. Сыллата Саха сириттэн 200 бастыҥ үлэ күрэх федеральнай түһүмэҕэр кыттыыны ылар. Быйыл түөрт лауреат республика чиэһин көмүскүүргэ бэлэмнэнэр. Александра Хлопкова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.